কুরবানি বন্ধ হয়, তো তাদের ছাগল কুরবানি বন্ধ করতে হবে। আমরা যদি মসজিদের মাইকে আজান দিতে না পারি, Bangladeshni Bangalrang matchu ban chana on·jani gimin Assamo matchu ban ka·ani gimin dakpile ka·o nange mai kattako aganaha. Ian an·chingni India government-ko na·simangna anga sakantikon ia video clip-ko mesokatgen aro bisongni agana kattarangko kenana gita on·gen. Na·simang ia video-ko skip ka·gija bone niangbone. Ripengrang ian matchu ban-kode na·song chanabe ine aganjaenga. Na·song matchuko doknabe, open place-o palnabe ia kattakosa agana. An·chingni ian maiba agana India government ba Assamo ian Himanta Biswa Sarma ia kattakosa agana ne. Na·song Eid-ni somoio matchuko doknabe, sotnabe, ia matchuko boli on·nabe ia kattakosa agana. Na·song matchu ban-de cha ong·ode chaibo, maiba darangkoba agangija dake chanade man·enga mo. Ukon angni chagipa bostukode sawa chanabe ine agangen. Dake open place-o doknabe, open place-o palnabe iakosa aganaha. Ia kattakon Bangalrang mai agana, Bangladeshni Bangalrang. Chingni matchu ban-ko maina ban ka·aha, chingni matchu ban chinga Eid-ni somoio chana man·jagenchim ong·ode, chinga Allahu Akbar ine ian mojit noko agana man·jagenchim ong·ode, na·songni Hindurangni ian mai agana dobok ban chagipakoba ban ka·bojok, dobok wakko chagipakoba ban ka·bojok, ia kattako aganaha ne ripengrang ne. Dake agangenchim ong·ode, ia dobok aro ia mai agana wak ban-kode gimikan cha mo, gimikan cha, iakode mai dake ban ka·gen, iade ban ka·jawa, aro India a·songde, ian tribal ba Hindurangnisa. Mo, tribal ba Hindurangni ba Christian-rangni. Dakemung Bangalrangnide ong·ja iade, Bangladeshni Bangalrangni ong·ja. Dakode maina bisong ka·o nange aganenga. Na·song Bangladeshio donge ka·o nange agangenchim ong·ode ong·aigenma ong·jawa. Na·songni agangipa darang ba accept ka·jawa government-rang ne. Uni gimin na·song ka·o nange mamung kam ong·jawa. Nibo Bangalrangni agangipa kattako na·songna mesokenga ripengrang ne. Suvendu অধিকারী নামে কুলাঙ্গারের কাছে আবেদন করেছে, মুসলমান যেন মসজিদের মাইকে আজান দিতে না পারে। আমরা এটা তীব্র নিন্দা ও প্রতিবাদ জানাই। শুভেন্দু অধিকারী, কসাই মোদির কোনো দাদাগিরি চলবে না। এটা আল্লাহ তাআলার হুকুম। যদি ভারত মুসলমানদের সাথে যুদ্ধ করতে চায়, ইনশাআল্লাহ আমরা যুদ্ধ করার জন্য তৈরি আছি। যদি আমাদের গরু কুরবানি বন্ধ হয়, তো তাদের ছাগল কুরবানি বন্ধ করতে হবে। আমরা যদি মসজিদের মাইকে আজান দিতে না পারি, তারা তাদের মন্দিরে কোনো মাইকের শব্দ ব্যবহার করতে পারবে না। সারা বিশ্বের মুসলমানরা যদি একত্রিত হয়, এই ভারত তাদের থুতুর সাথে ভেসে যাবে। এইবার বিজেপি আসার ফলে মুসলমানদের বাড়িঘর তো ভাঙচুর করতেছেই, সাথে সাথে মসজিদও ভাঙচুর করতেছে। এটা আমাদের ইমানি দায়িত্ব, যেহেতু আমরা আল্লাহ রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামের উম্মত, আমাদের ইমানি দায়িত্ব হিসেবে আমরা এটা তীব্র প্রতিবাদ করি এবং নিন্দা জানাই। যদি ভারত মুসলমানদের সাথে যুদ্ধ করতে চায়, ইনশাআল্লাহ আমরা যুদ্ধ করার জন্য তৈরি আছি। আমরা এক আল্লাহু আকবার ধ্বনি দিব, আপনারা বঙ্গোপসাগর পার হইয়া, ভারত সাগর পার হইয়া প্রশান্ত মহাসাগরে পড়বেন। এই জন্য আমাদের সকলের দাবি, মুসলমান যারা আছেন তারা এক হন এবং হিন্দুদের বিরুদ্ধে আমরা প্রতিবাদ জানাচ্ছি। অনতিবিলম্বে যদি মোদী সরকার এই আমাদের মুসলমানদের উপর আগ্রাসন অত্যাচার বন্ধ না করে, আমরা ভারত অভিমুখে লং মার্চ করবো ইনশাআল্লাহ। যদি আমাদের গরু কুরবানি বন্ধ হয়, তো তাদের ছাগল কুরবানি বন্ধ করতে হবে। আমরা Ni matchu ban-ko ban ka·genchim ong·ode na·simangni Hindurangni wak ban, dobok ban, iarangkoba ban ka·na gita nangaigen. Uni ja·manosa chingaba manigen, ia niamko ong·jaode chinga manijawa Indiani manderangko chinga halla ka·gen, dokna chance man·genchim ong·ode dokgen, ia indakgipa kattarang agana Bangalrang ne, ripengrang. Na·songna anga mesoka bisongni agangipa kattarangko, ian India a·songode bisong dake halla dakna man·jaha, Bangladeshni Bangalrang Bangladeshi donge ian dake kattarangko agane social media-o aganaha. Iakosa na·song da·alde mesokaha. Social media-o agangenchim ong·oba, mesokgenchim ong·oba, maiko dakgen, maiko dakna man·gen, mamungkoba dakna man·jawa Bangalrangde mo. Kam ong·jawa, 0% ong·aijok, kam ong·jawa. Da·ode Assamoba Bangalrangde dadagiri dakna man·jajok, hira dakna man·jajok, Meghalayaoba nape business ka·na man·jajok, Meghalayaoba skatang napna man·jajok. Namaijok mo. Ripengrang ong·ja angni agana katta. Bisongni namgija bewalni gimin iarangde ong·aha. Uni gimin namaijok mo, sakantinan safety-de ong·aha. Bisongni manderangan dakpile dinggu dakgipa kamrangko ka·achim, da·ode dongjajok, da·ode ka·na man·jajok mo. Na·song ia video-ko share ka·bo, sakantin nikna gita, ma·sina gita da·alni kan·gipa update video. Iasan dake gital gital update-rangko nikna sikgenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo. Thank you.